Jotono ramsogo taisani video kotalo hingke ama Mayapur thangmani 7 din tongkai ko tinisi Sokphai sio aske rengjaka treno ekdin tongma baise bag rok si pali yanaidi hingke borok ni yago rang krika tabukhe bo ama rang rona ni thangkai ko ani yakni rang nawi bini yago khoksapan krika po rang jotono tam tam paibai khapo diki paileka saimaliya hingke bindor ni bo tongmani no bindor ni pan gari bari paina hamani bini bo otino treno sikogo bai khogi najak bai krika hingke dabusi rang nawi rohona nayo hingke yango ke baba ke ban babu bai bamjak hingke bin bai mukhang motom na naimani aski jori jago ta motom din khichigo yangke bin bai ki motom na naimani hingke ama hortu kanai monainon phaidi hinai cherainai tong phaidi ang mai misong na hamase bobo kiro silon ya monai si mai misong ma tong siwo hingke iko ama gari barari horka hortuk suka horni no jatam tongka hingke iko bini sukmak ni hingke khatang jagi yang romjak tai bo tam tubu manai brongni bagai ni naina ni phaileke borok bo hingke naiji iko bini bag poja duita tongo thangfro ke to kisa se ri trang mani tam tam tubuka tabuke jeng jotono nokosara Asokei bono tam tubu hnoi naina ni bagai nasing laijak yang bin thago mukhang motom mota motom ni jori jago aske mukhang motom jagai maya bo hingke an video no paya saknai tongi tam tam tu khama ang phuno kana narama hingke iko thupi bo hamjago ni paitu ma bo hingke baba ni buknai kari ni bon hungduma se bo aske hungna musung je ya thupi no aske hungya jori jago iko yang kiri rokkari rebe khabrong ri naitok laimani marang raikha hingke iko borong ni ri manai si chumlai tongbai kha hingke yang ke baba ni bagi ri paimani mukhi kiri jago iko nana sinaya o paper nda kiri jakido hana bamjang namang sinai tongo hingke iko ke baba ni bagi paitu mani football lok thangna naima high dress Asok isi tongna naya kewe bai ronia baba hingke yango ke nadi gori gari bai tam tam lai tongbai kha je tongmani ri gari bai chumlai bai kha hingke bin bai kotor ke Sokphai jakya bin bai kotor ni bagai hingke iko phuno gana obo ke bin bai kotor ni dress bo ke nogo hingke obo ke babu no paire phaimani babu bo chumui tongte kha moda mosang hnai yang baba hingke mai charwi tongbono ke babu ke TV nai tongui ko khera nai tongo bobo dress kotor chumjak khaye nahadi moda mosangka baba maisa baikha hingke sungbo i bati o hingke khichiri ti haimani prasad hingke salai baikha sungbo hingke tabukhe baba no muthur sinai maisa baikha bobo wayang nari bo oro no thuo hingke obo ke blouse po hingke obo no hingke tui haika kaisa kaisa basi sangno bakna hnai nogono obo ke amani phone ni ang video nawi narama phunona hnai bisasa video iko borok maisa laimani aski borok kwbang maya triplan thangnai no 103 jana thangfo ama sanado hingke taibo ani jaga rok ni phaibi thangna nai janjak chekna lainin kan sujak dasar borok kwbang nangbai hikim maisa rok bai kanai borok wana jaga hingke maisa rok ma bo diki mai baknai di jotono lain ke thangi bago teng bagnai bo tongo abo ke ama sung maisa laimani obo ke mui hingke maisa lai tongte kha ama song hingke nugi mankhana bo deki mai mi ba kaso borok kwbang no hingke yango nukna Sri Mayapur hnai hingke iko
borokni Mayapurni mondir abono hingke naithotok ke sajugjak naidi lighting rokbai ske tongthotok ongoi tongoni sao ama hingke phungni 3ta ni simi basawui borok tui tubuui phungni obo 4ta hingke borok mondir ma phaipoi ko jagao obo jotono mondir ni sao nanti lighting rok rijak o bisingo mwtai rok kwbangma tongoni sao hingke iko naidi borokni Chari ni borokni mwtai rokni kuno program wngkhana hingke nugui manka iko naithotok ongoi tongo ske tongthotok hingke tini bagui video aswng o tei next video taisa malai ano.